Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami di channel distributor alat kedokteran dari PT Permana Putra Mandiri. Pada kesempatan kali ini kita akan menerangkan tentang macam-macam mode yang ada di ventilator tipe MTV 1000. Nah, fungsi dari ventilator tersebut di sini adalah alat bantu untuk pernapasan. Ya, ini ada beberapa mode dari ventilator MEK tipe MTV 1000. Nah, mode basic yang selalu ada di ventilator yaitu assist, synchronize, lalu cut spontan. Nah, jadi alur untuk ventilator seperti itu. Nah, yang pertama saya ingin menjelaskan saya ambil mode volume assist control ventilasi. Nah, di sini kita pilih volume assist control ventilasi. Nah, di mode volume assist control, nah pasien sepenuhnya nafasnya masih milik ventilator. Tapi tidak menutup kemungkinan ketika pasien itu men-trigger akan direspon napas spontannya oleh si ventilator. Yang pertama di sini ada BW, berat badan pasien. Lalu selanjutnya di sini ada volume tidal, target volume tidal di sini bisa kita setting misalkan di 500. Lalu selanjutnya di sini ada time inspirasi dan rate. Time inspirasi dan rate sangat berhubungan untuk menentukan nilai IE ratio. Caranya untuk menentukan IE ratio, di sini kita atur rate-nya terlebih dahulu. Saya setting 20, lalu nilai IE rasionya ada di tengah di sini di dalam kurung. Yang kedua, kita setting time inspirasinya. Kita putar sampai mendapatkan nilai 1/2. Nah, seperti ini cukup. Nilainya jadi 1/2, seperti itu. Selanjutnya di sini ada PIP. Kita atur. Nah, di sini fraksi oksigen bisa kita setting dari 21 sampai 100%. Nah, nanti disesuaikan juga dengan kondisi pasien. Lalu selanjutnya ada INSEN. Nah, INSEN di sini untuk enable sensitivitas si trigger. Semakin dia kecil persentasenya semakin sensitif. Nah, di sini juga ada trigger tipe. Yang pertama pressure, lalu yang kedua di sini ada flow. Tinggal dipilih. Jika pressure itu tidak lebih sensitif, kalau kita memakai flow dia sangat sensitif. Nah, untuk yang di sebelahnya di sini nilai triggernya, jadi dua ini sangat berkaitan. Lalu di sini ada pressure limit. Pressure limit di sini digunakan untuk pembatas pressure. Jadi jika kita setting 40, nanti pressure yang diberikan itu tidak lebih dari 40. Atau kita mau kecilkan pressure jadi 30, nanti hasilnya pressure yang diberikan oleh alat tidak lebih dari 30. Seperti itu. Oke. Lanjut ke mode selanjutnya. Di sini mode volume synchronous intermittent mandatory ventilasi. Di mode ini kondisi pasien sudah mulai membaik. Nah, pasien itu diberikan di sini setengah-setengah oleh si ventilator. Jadi ketika ventilator memberi, pasiennya mengalah, atau sebaliknya ketika pasiennya ada nafas, ventilator tidak memberikan tekanan, seperti itu. Nah, di sini perbedaannya dengan si volume assist ada tambahan. Yang pertama di sini tambahannya ada mode apnea backup. Nah, di sini ketika second satuannya, ketika si pasien lupa bernapas dalam misalkan settingan 20 second, nanti langsung bisa di backup dengan si mode tersebut. Diambil alih sepenuhnya oleh ventilator. Nah, mode yang kedua tambahannya di sini ada EXN. Nah, EXN di sini berfungsi untuk pembatas, maksudnya keleluasaan si pasien dalam menerima pressure support. Nah, jadi EXN di sini sangat berpengaruh dan berkaitan dengan pressure support. Nah, di sini untuk tambahan yang ketiga ada pressure supportnya. Pressure supportnya di sini nanti bisa kita setting dari 0 sampai 60.
nanti kita sesuaikan sesuai dengan pasien. Jadi ada tiga tambahan di mode sinkronis intermittent mandatory. Yang pertama apne, lalu yang kedua ada IXN, dan yang terakhir tambahannya yaitu ada pressure support. Selebihnya sama dengan volume assist. Selanjutnya mode pressure assist control ventilasi, kita pilih. Nah, di dalamnya ada berat badan, lalu di sini yang kita setting adalah tekanan inspirasinya jika di mode pressure. Selanjutnya di sini ada T inspirasi, lalu ada T rest juga. Di sini ada rate, rata-rata nafas juga. Di sini PIP, lalu fraksi oksigen, lalu ada INSEN. Di sini tipe trigger juga, lalu di sini ada nilai triggernya. Nah, ini untuk mode pressure assist control ventilasi di dalamnya. Oke, lanjut kita ke pressure synchronous intermittent mandatory ventilasi. Nah, jika pasien sudah makin membaik, alurnya kita pasti masuk ke synchronous intermittent mandatory ventilasi. Nah, perbedaannya kurang lebih sama. Di mode synchronous intermittent mandatory ventilasi, di sini ada penambahannya yaitu backup apne, lalu yang selanjutnya ada IXN yang tadi, dan lanjut ada pressure support. Nah, seperti itu. Pressure support dan IXN ini sangat berkaitan. Seperti itu. Selanjutnya di sini kita ada mode tambahan yaitu di mode PRVC. Maksudnya apa? Nah, di mode PRVC ini sebenarnya modenya dasarnya itu tetap pressure, tetapi volume tidalnya yang kita kontrol, seperti itu. Jadi gabungan antara mode pressure dengan mode volume. Nah, tapi lebih tetap di sini itu yang ditekankan, yang kita kontrol itu volume tidal pasien, bukan pressure, seperti itu. Nah, di sini juga ada T inspirasi, lalu di sini ada T rest juga, ada rate, ada PIP, lalu di sini ada O2 fraksi oksigen, INSEN, tipe trigger, nilai trigger, dan pressure limit. Untuk di PRVC ini yang assist control. Selanjutnya di sini ada PRVC juga, tapi di sini modenya synchronous intermittent mandatory ventilasi kita pilih. Nah, kurang lebihnya sama. Ada penambahan yang tadi yaitu mode apne backup, lalu di sini ada tambahan juga IXN dan pressure support. Seperti itu. Oke, selanjutnya mode spontan atau CPAP. Nah, di sini kondisi pasien kurang lebih sudah kuat sepenuhnya untuk bernapas sendiri. Tapi tidak menutup kemungkinan ketika pasien nanti lupa bernafas, di sini kita kasih mode backup juga. Nah, yang pertama di sini ada settingannya yaitu tetap berat badan pasien, lalu di sini PIP juga, lalu di sini ada fraksi oksigen, di sini ada INSEN, enable sensitivitas untuk trigger, lalu di sini ada IXN untuk pasien itu leluasa menerima si pressure support. Nah, di sini ada tipe trigger juga sama, flow atau pressure. Lalu di sebelahnya ada nilai triggernya. Di sini ada PS, pressure support. Bisa kita setting nanti. Lalu di sini ada T-rest juga. Ada 3 mode, fast, medium, slow. Nah, di sini apne backupnya. Nah, di sini kita setting mau berapa detik dia. Misalkan 10 detik. Jika 10 detik pasien itu tidak bernapas, otomatis nanti langsung masuk ke mode backup. Nah, mode backupnya di sini kita pilih. Kita mau mode pressure atau mode volume. Nah, untuk mode ininya tetap assist control, langsung assist control. Nah, jadi ini kita pilih. Misalkan kita mau mode baliknya ke pressure. Nah, di sini kita setting juga pressure inspirasinya berapa ketika dia nanti lupa bernapas, jadi langsung di backup oleh si unit.
Nah, kalau kita misalkan ke mode venti volume assist control, yang kita setting di sini volume tidalnya langsung, misalkan nanti 400 seperti itu. Oke, selanjutnya di sini juga ada mode tambahan, yaitu yang pertama ada O2 stream. Nah, O2 stream di sini sebagai CPAP, jadi sebagai mengalirkan oksigen saja. Di sini bisa kita setting flow, LPM berapa liter per menit satuannya. Lalu di sini fraksi oksigennya bisa kita setting. Di sini sama trigger tipe, pressure dengan flow. Lalu di sini nilai triggernya. Dan yang terakhir pressure limit, pembatas pressure. Oke, selanjutnya di sini, nah, di sini ada yang terakhir tambahannya yaitu mode auto. Nah, kita pilih mode auto. Nah, di mode auto di sini kita hanya men-setting berat badan pasien dan mode yang kita gunakan. Nah, di sini tidak ada settingan yang lain. Nanti rate, pip, dan yang lain-lain itu menyesuaikan. Jadi di sini kita hanya setting modenya, kita mau pressure atau mode volume. Nah, contoh kita pakai mode pressure ya. Oke, berat badan sudah kita setting misalkan di 50 kilo. Kita tekan accept. Nah, dia langsung menyesuaikan sendiri di sini nanti. Nah, di sini hasilnya nanti. Oke, untuk lebih jelasnya kita tekan monitoring. Nah, seperti ini hasil monitoringnya. Jadi kita hanya setting berat badan, lalu volume tidalnya langsung menyesuaikan dengan kondisi pasien. Di sini juga RR-nya langsung tersetting, PIP-nya juga langsung tersetting, seperti itu. Nah, di mode auto ini tidak disarankan pemakaiannya itu lebih dari 2 kali 24 jam. Nah, untuk selanjutnya baiknya disetting dengan sesuai mandat dokter, menggunakan mode volume assist atau pressure assist dengan P inspirasi atau volume kontrolnya diatur dengan kesesuaian mandat dokter, seperti itu. Ya, mungkin ini saja yang terdapat dari mode-mode yang ada di ventilator tipe MTP 1000. Kurang lebihnya seperti itu. Jika ada kesalahan dalam berkata dan pengenalan pada video ini mohon dimaafkan. Kami distributor alat kedokteran dari PT Permana Putra Mandiri. Salam dan terima kasih. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.